Nzunc nzunc mbuo duqv qangx daaih juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh waac, naaiv gengh benx lengc nyei ziangh hoc yaac benx jienv nyei ziangh hoc bun taux mbuo. Mbuo aengx borqv jienv hoqc taux mbuo hoqc nyei orqc. Janx nyei waac gorngv theology. Mbuo mienh nyei waac gorngv hiuv Tin-Hungh fai sienx Tin-Hungh mienh nyei gorn-ndoqv fai mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ih hnoi se benx wuov part 5 fai da'hmz ginc orqc. Liuz Janx nyei waac mbuo hoqc taux, Janx gorngv orqc, Satanology fai doctrine of Satan. Mbuo mienh nyei waac gorngv mienv nyei hungh, Saadaan. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux orqc, Tin-Hungh Singx Diex, Tin-Hungh Singx Dorn, Tin-Hungh Singx Lingh. Liuz mbuo yaac duqv hoqc taux fin-mienh. Liuz ih hnoi mbuo hoqc taux mienv nyei hungh, Saadaan orqc. Nor jienv nyei bun mbuo, yiem wuov Ging-Sou, yiem wuov I^saa^yaa Sou 14 zaang 12 yiemc mingh taux 15 yiemc. Isaiah chapter 14, verse 12 to 15. I^saa^yaa Sou 14 zaang 12 yiemc mingh taux 15 yiemc orqc. Mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, O lungh ndorm nyei hleix, lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Meih yiem wuov lungh zuqc ndortv njiec. Meih zoux bun ziex norm guoqv zuqc baaic. Ih zanc meih zuqc pai njiec taux ndau. Meih yiem hnyouv gorngv, naaiv mienv nyei hungh hnangv nor hnamv taux, I^saa^yaa gorngv taux mienv nyei hungh hnangv nor ndortv njiec. Yie oix faaux gu'nguaaic lungh, gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx hleix. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei weic nyei mbong, se yiem baqv bung go jiex nyei dorngx. Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih ndongc. Daaux nzuonx meih zuqc njiec yiem yiemh gen, se taux kuotv ndo jiex nyei dorngx. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh orqc. Tov Tin-Hungh njaaux taux mbuo, taux mbuo nyei win-wangv orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Cuotv liuz Ziouv njaaux taux yie mbuo, cuotv liuz yie bangc kaux meih, cuotv liuz yie bangc kaux Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo gengh aqc haic, bun yie mbuo hingh. Mv baac laengz zingh Ziouv weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi panh nangh daaih. Yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo hingh jiex gunv naaiv baamh gen wuov dauh mienv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm hiuv duqv taux mienv, hiuv duqv taux ninh nyei gorn, hiuv duqv taux ninh zoux nyei gong, hiuv duqv taux ninh nyei fiem-fingx caux ninh nyei juoqc setv, weic bun yie mbuo haih ging jienv hnyouv, haih mbungh jienv, haih simv nqoi, Zaangc Diex, mv bun mienv haih morh linc yie mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, bun yie mbuo hiuv duqv taux yie mbuo win-wangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hoqc taux mbuo nyei sienx fim fai mbuo nyei gorn-ndoqv orqc, theology naaiv, ih hnoi benx mbuo nyei da'hmz ginc orqc. Gorngv taux gorngv hiuv Tin-Hungh fai hiuv Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei domh hoz dauh orqc. Theology naaic hnangv nor. Mv baac yietc nyungc jienv nyei orqc, gorngv taux gorngv hiuv Tin-Hungh, gorngv taux mienv nyei hungh orqc, benx da'hmz ginc mbuo nyei hoz dauh naaic. Yie sienx gorngv kungx Ging-Sou nduqc nyungc hnangv. Kungx Ging-Sou nduqc nyungc hnangv orqc, gorngv nyei waac dongh haih biux fai dongh haih mbuo haih bungx hnyouv taux gorngv taux mienv nyei jauv. Gorngv taux Saadaan orqc, mienv nyei hungh, Saadaan nyei jauv. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv taux mienv nyei hungh, Saadaan orqc. Da'yietv orqc, mbuo buatc taux yietc nyungc jienv nyei mbuo mouz laanh mienh oix hiuv duqv taux naaic, mienv nyei hungh yiem haaix daaih. Mienv nyei hungh nyei gorn fai Saadaan, gorngv taux jangx jienv gorngv mienv nyei hungh naaic Saadaan, Lucifer orqc. Mv baac mienv naaic se maaih camv, mv baac mienv nyei hungh naaic maaih nduqc dauh hnangv. Yietc jienv nyei mbuo jangx jienv naaic, wuov zuqc hnoi nor mbuo mouz laanh mienh oix hiuv duqv gorngv mienv nyei hungh yiem haaix daaih, fai mienv nyei hungh nyei gorn se yiem haaix. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei gorngv mienv nyei hungh se yiem haaix daaih, mienv nyei hungh se nyei gorn se haaix nyungc. Ging-Sou mengh gorngv taux gorngv mienv nyei hungh naaic se yietc dauh fin-mienh, yietc dauh maaih njang-laangc nyei fin-mienh. Mienv nyei hungh yaac zoux da'yietv jiex dauh fin-mienh, dongh da'yietv jiex dauh zoux zuiz. Zoux bun mbuo hiuv duqv taux naaic orqc, ninh benx yietc dauh tin-cai, dongh maaih fin-mienh nyei fiem-fingx, mv baac zinh ndaangc dongh Tin-Hungh zeix nyei tin-cai. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux ih hnoi oix mangc mengh nyei gorngv taux Ging-Sou gorngv taux mienv nyei hungh nyei juoqc setv fai ninh nyei character. Ninh nyei mbuox orqc, ninh nyei mbuox caux ninh nyei eix leiz caux ninh nyei fiem-fingx naaic biux mengh taux ninh se dongh haaix dauh. Mbuo haih hiuv duqv ninh nyei juoqc setv fai ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei character orqc, weic zuqc ninh nyei mbuox. Mienv orqc, Tin-Hungh nyei mbuox biux mengh taux Tin-Hungh. Mienv nyei mbuox yaac bun mbuo hiuv duqv taux mienv nyei eix leiz. Yiem naaiv Ging-Sou nor maaih 30 nyungc gorngv taux mienv nyei mbuox, dangh mbuo mangc muonc deix taux naaic. Da'faam nyungc mbuo oix juangc jienv hoqc naaic se gorngv nyungc-nyungc mbuo hoqc taux mienv nyei hungh Naaic mbuo zuqc hiuv duqv taux ninh zoux nyei gong oc. Ninh zoux nyei gong naaic, yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc mienv zoux nyei gong naaic, nyungc-nyungc mienv zoux nyei gong naaic ninh zoux daaih doix-dekc Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc oc, mv daan gorngv norm-norm ziangh hoc, ih zanc norm ziangh hoc ninh yaac lorz qangx daaih zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh nyei za'eix. Yie oix bun mbuo mangc taux yiem Tin Deic Douh taux Laauc Yaangh Sou nyungc-nyungc mienv zoux oc, yiem ninh ndortv nyei ziangh hoc. Yiem ninh ndortv daaih nyei ziangh hoc oc, ninh lorz qangx zoux doix-dekc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv taux mienv nyei jauv oc, haih tengx duqv bun mbuo mangc taux, haih ging jienv hnyouv, haih faix fim, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mv dauh win-wangv naaiv ninh hnangv nor, hnangv nor guv guaix nyei jauv. Mbuo mangc taux buo nyungc, da'yietv nyungc mbuo mangc taux mienv nyei gorn fai oc, gorngv taux Satan's origin. Mienv nyei gorn fai mienv nyei hungh nyei gorn oc. Naaiv Saadaan, mbuo mienh nyei waac gorngv Saadaan oc, mv baac Ging-Sou naaic camv nyungc nyei maaih ziex nyungc mbuox nyei. Saadaan se mienv nyei hungh. Mienv oc, demon, maaih mienv camv. Mv baac mienv nyei hungh se yietc dauh hnangv. Mienv nyei hungh Saadaan yiem haaix daaih oc, mbuo naaic taux. Maaih deix mienh mbuo naaic taux se gorngv Tin-Hungh oc, nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih. Ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh naaic longx nyei Tin-Hungh, zoux haaix nyungc maaih waaic nyei sic, zoux haaix nyungc maaih mienv, zoux haaix nyungc maaih orqv nyei sic ih gitv lungh ndiev. Mbuo mienh hnangv nor naaic taux ninh mbuo mv sienx nyei jauv nor, ninh nzengc naaic taux naaic oc. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh gengh kungx zeix longx nyei sic, zoux haaix nyungc maaih waaic sic. Se gorngv Tin-Hungh naaic ninh haih zeix longx nyei sic, zoux haaix nyungc daaih waaic sic naaic yiem haaix daaih? Mienv nyei hungh Saadaan se oc, Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc dauh hlo nyei fin-mienh. Jiex daaih mbuo hoqc taux fin-mienh wuov, mbuo buatc nyei oc, Lucifer benx yietc dauh hlo nyei maaih njang-laangc nyei fin-mienh. Ninh nyei gong se aengv Tin-Hungh oc, aengv njang. Yesu se zoux njang oc, ninh se aengv njang nyei wuov dauh fin-mienh. Liuz mbuo buatc maaih yietc dauh heuc Gabriel oc, Tin-Hungh nyei lengc jeiv douc waac nyei mienh, benx domh douc waac mienh. Liuz mbuo aengx buatc maaih yietc dauh heuc Michael oc, benx dauh mborqv jaax baeng nyei domh fin-mienh zoux bieiv. Fin-mienh mv baac maaih camv gorqv, mv baac mv deix buo dauh naaiv nzengc-nzengc mbuo hiuv taux daaih ninh mbuo benx yietc dauh duqv jienv nyei mv deix fin-mienh. So mienv nyei hungh oc, Lucifer naaic benx yietc dauh jienv nyei fin-mienh. Ninh nyei mbuox zinh ndaangc heuc Lucifer naaic, aengv njang, aengv Tin-Hungh nyei njang. Ninh benx zeix daaih nyei yietc dauh fin-mienh. Tin-Hungh oc, m'daaih hnangv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh oc. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh, mbuo hoqc taux Tin-Hungh zeix baamh mienh. Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv. Ninh nyei fangx zeiv yietc nyungc se bun mbuo haih ginv, Janx nyei waac heuc free will. Bun mbuo haih ginv oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc longx nyei. Ging-Sou ninh gorngv oc, mv baac Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo haih ginv nor, mbuo haih ginv zoux dorngc. Tin-Hungh naaic zinh ndaangc naaic mv zeiz gorngv ginv zoux zuiz oc. Dorh Tin-Hungh zeix fin-mienh nyei ziangh hoc naaic, mienv nyei hungh ninh ginv naaic yietc nyungc ninh haih ginv hnangv nor, ninh ginv ei Tin-Hungh nyei za'eix, fai ginv ei ninh ganh nyei za'eix. Weic zuqc mienv nyei hungh, mv dauh fin-mienh naaiv, Lucifer naaiv, Saadaan naaiv, ninh ginv ei ninh ganh nyei za'eix, benx da'yietv jiex dauh fin-mienh ginv dorngc, ginv zoux zuiz doix-dekc taux Tin-Hungh. Zuiz se doix-dekc taux Tin-Hungh oc. Naaiv bun mbuo mangc taux jienv nyei hnangv nor. Weic zuqc hnoi Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh hnangv nor bun mbuo haih ginv oc. Weic naaiv mbuo ginv doix-dekc taux Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc biouv nyanc duqv nyei, nyungc-nyungc biouv longx nyei, mv baac mv zungh mv duqv nyanc weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mv zungh naaiv bun mbuo ginv muangx waac. Mv baac mienh ginv muangx waac doix-dekc Tin-Hungh. So naaiv nyungc jienv bun mbuo oc, yietc nyungc jienv nyei gorngv taux mv dauh mienv nyei hungh naaiv yiem haaix daaih oc? Ninh se fin-mienh Tin-Hungh zeix daaih, mv baac ninh maaih njang-laangc nyei fin-mienh. Liuz wuov nzunc hnoi naaic ninh maaih njang-laangc fin-mienh yietc dauh, mv baac ninh haih ginv. Wuov nzunc hnoi naaic ninh ginv oc, ninh ginv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh nyei maengc naaic hnangv nor, zuiz nyei gorn naaic, ninh mv oix zipv dongh Tin-Hungh zeix ninh daaih. Tin-Hungh zeix ninh daaih benx fin-mienh, maaih njang-laangc nyei, aengx Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mv baac ninh ginv oc, yiem ninh hnyouv ninh hnamv taux gorngv oc, ninh oix duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh mv zieqv duqv daaih ninh Tin-Hungh zeix ninh yiem nyei dorngx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Saadaan fai mienv nyei hungh naaic, ninh haih ginv nyei benx dauh fin-mienh. Mv daan gorngv ninh haih ginv hnangv oc, ninh benx da'yietv jiex dauh dongh maaih njang-laangc nyei fin-mienh. Ninh ginv oc, ei ninh ganh nyei za'eix, ei ninh ganh nyei hnyouv. Yiem ninh hnyouv ninh hnamv taux oc, mienv nyei hungh ninh hnamv taux buo nyungc. Maaih buo diuc jauv yiem mienv nyei hungh, Saadaan nyei hnyouv, zoux bun ninh oix mauv Tin-Hungh nyei njang-laangc, oix mauv Tin-Hungh nyei weic oc. Da'yietv nyungc, mengh dauh fai ceng-hlo oc. Ninh laaic duqv ninh zic duqv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh laaic duqv ninh zic duqv duqv Tin-Hungh nyei weic. Ninh hnyouv naaic ninh hnangv nor hnamv taux oc. Da'yietv nyungc aeqv, laaix zuqc mengh dauh fai ceng-hlo. Da'nyeic nyungc oc, weic zuqc naaiv yiem wuov 1 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc oc, Baulo ninh hnangv nor gorngv taux mbuo zoux bouh bieiv nyei mienh, yiem jiu-baang nyei mienh oc, ninh gorngv, Siang-sienx nyei mienh maiv horpc zuqc zoux jiu-baang nyei mienh gox. Nzauh heix ninh haih ceng-hlo ziouc zuqc dingc zuiz hnangv mienv nyei hungh zuqc dingc zuiz nor. Beiv taux oc, siang-sienx nyei mienh yiem jiu-baang mv haih zoux dorh jiu-baang mienh weic zuqc haaix nyungc? Hnangv mienv nor haih ceng-hlo, weic zuqc mienv ceng-hlo ninh zuqc dingc zuiz. Da'yietv nyungc, ninh oix longc mengh dauh ninh ceng-hlo, ninh hnyouv hnangv hnamv taux. Da'nyeic nyungc, ninh mienv oc, ninh mv sienx gorngv Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh dingc ninh zuiz. Ninh mv sienx oc, Janx nyei waac gorngv unbelief. Tin-Hungh gorngv taux mbuox ninh nyei oc, daaih hnangv wuov Aa^ndam caux Haawaa nor, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mv zungh biouv naaiv mv dungx nyanc, nyanc liuz nor meih mbuo zuqc daic aqv. Mienv nyei hungh daaih taux gorngv mv daic lorqc. Mv baac liuz ninh mbuo gorngv za'gengh mv daic. Ninh mbuo gaav daaih gorngv, daic mv daic mv baac lorqc, daic Tin-Hungh mv dingc yie mbuo zuiz mv baac lorqc. Ninh hnamv taux naaic hnangv nor, ih jaax hnoi daaih maaih fih hnangv nyei oc. Maaih camv nyei daaih Tin-Hungh hnangv nor gorngv lorqc, mv baac daaih ninh mv dingc mv baac lorqc, daaih Tin-Hungh mv hnangv nor mv baac lorqc, mbuo mv sienx taux Tin-Hungh gorngv nyei waac. Unbelief. Mienv nyei hungh naaic ninh mv sienx gorngv Tin-Hungh gengh dingc ninh zuiz. Da'faam nyungc, buo nyungc jauv zoux bun mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh oix mauv taux Tin-Hungh nyei weic naaic. Da'faam nyungc oc, ninh ganh nduov ninh ganh. Self deception oc, ninh nduov ninh ganh weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv ninh laaic duqv, ninh haih nzaeng duqv Tin-Hungh dongh zeix ninh daaih wuov dauh nyei weic. Maaih ziex nyungc oc, ninh mbuo hnamv dorngc mingh, nduov ganh oc. Laaic duqv gorngv ninh ganh hnangv nor hnamv nyei, ninh hnangv nor zoux. Mienv nyei hungh caux gan ninh nyei fin-mienh wuov deix oc, oix biaa nyungc. Oix biaa nyungc yiem hnyouv oc, dorh jangx mbuo hoqc taux yie oix, yie oix, yie oix nor wuov, yiem I^saa^yaa Sou mbuo buatc nyei. I^saa^yaa Sou 14 zaang 12 yiemc mingh taux 15 yiemc maaih biaa nyungc mienv yiem hnyouv oix taux Tin-Hungh nyei. Naaiv se benx oc da'yietv nzunc zuiz yiem da'yietv dauh fin-mienh mienv zoux nyei naaic hnangv nor. Yiem Ging-Sou naaic mbuo zuqc buatc jangx jienv oc, yiem Ging-Sou naaic maaih buo nzangh tin-dorngh. So mbuo mangc Ging-Sou muonc nyei oc, maaih buo nzangh tin-dorngh. Da'yietv nzangh mbuo buatc oc, lungh dongh gomv mbuo naaiv lungh nyei dorngx oc, sky mbuo buatc nyei oc, dongh wuov mbuo mangc duqv buatc nyei lungh. Naaic Janx mbuo mienh nyei waac, Ging-Sou nyei waac daaih gorngv benx hnangv da'yietv nzangh tin-dorngh oc, mbuo mangc duqv buatc. Da'nyeic nzangh tin-dorngh oc, benx dongh fin-mienh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh zeix daaih naaic hnangv nor, fin-mienh yiem nyei dorngx. Da'faam nzangh tin-dorngh naaic, Tin-Hungh yiem nyei dorngx oc. Ei Ging-Sou da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc, Ging-Sou ninh hnangv gorngv, yie hiuv duqv, Baulo gorngv, yie hiuv duqv dauh mienh oc, zinh ndaangc 14 hnyangx Tin-Hungh zipv faaux da'faam nzangh tin-dorngh. Yie maiv hiuv duqv liemh sin mingh fai maiv mingh, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Yie hiuv duqv Tin-Hungh zipv naaiv dauh mienh mingh orn-lorqc nyei huingx fai da'faam nzangh tin-dorngh. Mv baac yie aengx gorngv liemh sin mingh fai maiv mingh yie maiv hiuv, kungx Tin-Hungh hiuv hnangv. Ninh gorngv Tin-Hungh yiem nyei da'faam nzangh naaic Tin-Hungh yiem oc. Orn-lorqc nyei dorngx, njien-youh nyei dorngx. Weic naaiv mbuo buatc aac, yiem ziepc nzaangc jaax daic deix janx-zaqc wuov, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc nyei huingx, duqv caux Tin-Hungh yiem oc, da'faam nzangh. So naaiv jienv bun mbuo mangc taux mienv nyei hungh ninh oix yiem da'faam nzangh, dongh Tin-Hungh nyei weic, Tin-Hungh nyei dorngx. Mienv nyei hungh ninh hnangv nor gorngv, ninh oix faaux da'faam nzangh dorngx yiem, weic zuqc dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Ninh oix faaux gauh hnangv Tin-Hungh, dongh zeix ninh daaih wuov dauh Tin-Hungh. Yiem I^saa^yaa Sou biaa nzunc ninh hnangv nor yiem hnyouv ninh hnamv taux ninh gorngv, da'yietv nyungc ninh gorngv, mienv nyei hungh Lucifer ninh gorngv, yie oix faaux gauh gu'nguaaic lungh. Ninh gorngv, yie naaic yiem da'nyeic nzangh dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei oc. Mv baac yie oix faaux taux da'faam nzangh dongh Tin-Hungh nyei, da'faam nzangh dongh tin-dorngh, mbuo mienh waac heuc oc, dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Da'yietv nyungc ninh hnyouv hnangv nor hnamv. Da'nyeic nyungc ninh gorngv, yie oix faaux gauh hnangv jiex Tin-Hungh nyei zuangx heix. Mienv nyei hungh, Saadaan, ninh gorngv, yie oix gunv nzengc zungv fin-mienh. Heix naaic yiem naaiv Ging-Sou, yiem Laauc Yaangh Sou bun mbuo hiuv duqv taux gorngv heix naaic Tin-Hungh nyei fin-mienh. Ninh gorngv da'yietv oc, yie oix yiem Tin-Hungh nyei weic. Da'nyeic nyungc yie oix gunv nzengc fin-mienh. Da'faam nyungc mienv nyei hungh ninh hnamv gorngv, yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Saadaan ninh gorngv, yie oix gunv Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem I^saa^yaa Sou mbuo buatc taux naaic hnangv nor gorngv oc. Da'feix nyungc ninh gorngv, yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei weic nyei mbong. Ninh gorngv ninh oix zoux gauh hlo, gauh hnangv jiex Tin-Hungh. Zeix daaih nyei fin-mienh oc, haih ginv ninh mbuo hnangv nor hnamv. Da'hmz nyungc ninh gorngv, yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic Ziouv nyei njang-laangc oc. Yie oix bun yie ganh caux Tin-Hungh hnangv jiex wuov dauh nyei gauh fin-mienh. Ninh gorngv, ninh oix gunv lungh, gunv ndau, gunv nyungc-nyungc nzengc. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, daaux nzuonx meih zuqc njiec yiem ndo jiex nyei kuotv. Weic zuqc ninh hnangv nor hnamv oc, Saadaan oc, mienv nyei hungh, ninh hnangv nor hnamv taux. Ninh nyei hnyouv ninh gorngv ninh oix gunv Tin-Hungh nyei weic, gunv fin-mienh, yiem gauh hnangv Tin-Hungh. Zeix daaih nyei fin-mienh oc, maaih njang-laangc nyei fin-mienh, ninh nyei gong horpc zuqc aengv Tin-Hungh. Mv baac ninh hnangv nor gorngv taux ninh hnangv nor zoux liuz wuov nzunc hnoi aac, ninh zuqc Tin-Hungh zunc cuotv. Zunc cuotv da'nyeic nzangh tin-dorngh oc, dongh fin-mienh yiem nyei dorngx, bun njiec daaih yiem mv nzangh oc, da'yietv nzangh. Mbuo mangc duqv buatc weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mienv nyei hungh dongh wuov gunv ndaamv-lungh wuov dauh. Mbuo buatc oc, ninh zoux nyei gong yiem naaiv naaic. Wuov nzunc hnoi mbuo naaic taux oc, yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau taux da'luoqc hnoi oc, Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc longx nyei. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ninh zeix fin-mienh nyei ziangh hoc ninh zeix daaih, ninh zeix mbuo baamh mienh, fin-mienh buatc ninh mbuo baaux nzung. Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov oc, mbuo buatc ziex yiemc Ging-Sou jiex daaih mbuo hoqc taux fin-mienh wuov. Mv baac liuz yiem da'luoqc wuov hnoi wuov oc, liuz yiem da'luoqc hnoi Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc zeix daaih nzueic nyei. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh naaic, mienv naaic ninh ndortv naaic yiem da'luoqc hnoi oc, taux dongh wuov ninh seix baamh mienh nyei ziangh hoc, dongh ninh daaih nduov Aa^ndam caux Haawaa ziangh hoc, ninh zuqc ndortv liuz oc. Ninh zuqc ndortv liuz, ninh hnangv nor hnamv liuz zuqc ndortv liuz, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh oc, mv baac ninh oix noic baamh mienh, oix noic duqv baamh mienh nor haih noic duqv deix Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi naaic yiem naaic nyei ziangh hoc, mienv nyei hungh, Saadaan nyei hungh naaic, yiem norm ziangh hoc yiem ninh jiez gorn nduov da'yietv doix mienh nyei ziangh hoc, yiem naaic taux ih zanc ninh mv dingh liouh nyei nduov Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh baamz zuiz, nduov ninh mbuo zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Mbuo buatc oc, mienv jiez gorn hnangv nor zoux, yiem da'yietv dauh mienh cuotv seix daaih oc, ninh nduov wuov dauh mienh daix ninh ganh nyei youz. Ninh oix mietc oc, dangh mbuo buatc taux ninh zoux nyei gong, ninh hnangv nor zoux. Yietc kang jiex kang mbuo buatc oc, Tin-Hungh ginv nyei mienh, mienv ziex nyungc, se gorngv Tin-Hungh zoux haaix nyungc longx nyei, mienv oix daaih doix-dekc. Naaic jienv nyei mbuo mangc taux naaic oc, yiem naaic taux ih zanc mienv daaih mv dingh liouh nyei zoux doix-dekc taux Tin-Hungh zoux nyei gong. Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih bun ninh mbuo haih ginv, weic maaih zien buoqc zaangc. Se gorngv mbuo mv ginv nor, mbuo mv haih zien buoqc zaangc. Meih zeix daaih, meih zoux haaix nyungc, yie heuc meih zoux haaix nyungc, meih daaih zoux naaic mv zeiz zien oc buoqc zaangc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih bun ninh mbuo haih ginv, liuz benx ninh mbuo zien buoqc zaangc, ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz da'yietv jiex dauh fin-mienh maaih njang-laangc nyei fin-mienh oc. Ninh ginv mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mv zeiz gorngv ginv zoux zuiz oc, weic zuqc zinh ndaangc mv maaih zuiz. Ninh haih ginv ei Tin-Hungh fai ginv ei ninh ganh, weic zuqc ninh ginv ei ninh ganh, maaih eix leiz gorngv ninh ginv doix-dekc Tin-Hungh benx zuiz. Da'yietv jiex dauh fin-mienh zoux zuiz, mienv nyei hungh se dongh dauh oc, ninh maaih njang-laangc nyei yietc dauh fin-mienh. Wuov zanc hnoi Saadaan zoux waaic nyei gorn, zoux zuiz nyei gorn, yiem ninh oc, yiem ninh mv longc ninh duqv yiem nyei dorngx. Ninh ginv oc, yiem hnyouv hnamv taux ninh oix yiem gauh hlang jiex Tin-Hungh, oix gunv yietc zungv fin-mienh. Ninh oix yiem mv daan hnangv oix gunv nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev, oix yiem gauh hlang jiex Tin-Hungh, zuqc Tin-Hungh zunc ninh cuotv oc. Da'nyeic nzangh yiem nyei dorngx, ndortv njiec daaih da'yietv nzangh. Ging-Sou ninh gorngv ih zanc ninh gunv naaiv ndaamv-lungh wuov dauh hungh. Wuov zanc hnoi mbuo buatc taux nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, mienv oc, mienv fai Lucifer wuov dauh fin-mienh maaih qaqv haih ginv. Ninh mv zeiz ginv oc, ninh mv zeiz ginv longx fai waaic. Mv baac ninh ginv ei Tin-Hungh fai ginv ei ninh ganh. Ninh ginv ei ninh ganh benx zuiz, benx zuiz nyei gorn. Weic naaic yiem naaiv siang-ngaengc waac ziex nzunc oc, Yesu gorngv taux mbuo orqv nyei jauv, waaic jauv, gorn se yiem naaic dauh fin-mienh. Mbuo heuc mienv nyei hungh, Saadaan, Lucifer naaic, yiem naaic daaih. Ninh nyei gorn se hnangv nor, mienv nyei gorn se hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi da'nyeic nyungc mbuo mangc taux mienv nyei juoqc setv fai mienv nyei hungh, Saadaan nyei fiem-fingx fai juoqc setv, Satan's character. Ging-Sou gorngv taux mienv nyei hungh, Saadaan nyei fiem-fingx buo nyungc jauv. Ninh nyei mbuox caux ninh nyei mengh hoc biux mengh taux ninh nyei fiem-fingx caux juoqc setv. Da'nyeic nyungc, ninh nyei guv guaix nyei eix leiz gorngv taux ninh zoux nyei sic. Da'faam nyungc oc, ninh nyei fiem-fingx yiem ninh nyei juoqc setv caux ninh nyei guoqv bun mbuo hiuv duqv taux wuov dauh mienv nyei hungh se hnangv nor. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, fih hnangv nyei Tin-Hungh, mbuo hoqc taux Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh wuov, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mbuox, bun mbuo hiuv duqv taux ninh nyei fiem-fingx caux ninh nyei juoqc setv. Tin-Hungh yaac bun mbuo hiuv duqv taux mienv nyei mbuox weic bun mbuo hiuv duqv taux ninh nyei juoqc setv caux ninh nyei fiem-fingx. Se gorngv mbuo hiuv duqv taux dauh mienh nyei mbuox, mbuo hiuv duqv taux ninh eix leiz oc, naaiv hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou oc, mienv nyei hungh maaih 30 lengh norm mbuox. Ih hnoi mbuo hoqc naaiv oc, gorngv taux Lucifer naaiv lungh ndorm nyei heix, I^saa^yaa Sou oc, ninh nyei mbuox Lucifer, aengx njang nyei wuov dauh. Yiem naaiv Ging-Sou yaac maaih oc, heuc Saadaan. Yopv wuov buonv sou da'1 zaang da'6 yiemc. Jiu-hungh nyei fin-mienh, yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'7 yiemc, yie gorngv taux wuov mienv nyei mbuox oc. ninh gorngv Apollyon, Laauc Yaangh Sou 9 zaang 11 yiemc, Beelzebub fai oc, Be^le^en oc, mv dauh mienv, yiem Matv^tai Sou 12 zaang 27 yiemc. Mv dauh naaiv Mbe^li^an oc, mbuo buatc nyei 2 Ko^lin^to Sou 6 zaang 15 yiemc. Loz-hnoi wuov diuh domh naang oc, Laauc Yaangh Sou 12 zaang 9 yiemc. Hiaang orqv wuov dauh, Yo^han Sou 17 zaang 15 yiemc. Li^we^an^taan naang oc, I^saa^yaa Sou 27 zaang 1 yiemc. Daix mienh nyei gorn oc, Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc. Sienh oc, 1 Bide Sou 5 zaang 8 yiemc. Hiaang orqv wuov dauh, 1 Yo^han Sou 3 zaang 12 yiemc. Gunv ndaamv-lungh wuov dauh, Yo^han Sou 14 zaang 30 yiemc. Domh jiu-hungh oc, Laauc Yaangh Sou 12 zaang 5 yiemc. Hieh ga'naaiv oc, Laauc Yaangh Sou 11 zaang 7 yiemc. Ziangh hnoi ziangh muonz gox wuov dauh, gorx-youz wuov dauh, liemh Saadaan oc, mbuo gorngv Saadaan waaic wuov dauh, win-wangv, yietc liuz maiv haih a'hneiv zien leiz wuov dauh, gorngv-baeqc nyei gorn, mienv nyei hungh, baamz leiz-latc wuov dauh, janx-zaqc, daix mienh, nimc wuov dauh. Mv deix zungv mbuox naaiv gorngv taux mienv nyei hungh. So mienv nyei hungh nyei mbuox biux mengh taux mbuo, mbuo gorngv taux ninh nyei eix leiz, ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei juoqc setv. Sorng mbuo hiuv duqv nor, mbuo hiuv duqv naaic ninh nyei eix leiz se hnangv nor. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh gorn naaic yietc dauh fin-mienh, weic zuqc ninh nyei hnyouv hnamv oc, ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh zeix ninh daaih. Ninh hnyouv hnamv liuz ninh njiec daaih buatc ninh zoux nyei sic, Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv taux mengh taux ninh nyei fiem-fingx, taux ninh nyei juoqc setv oc. Ging-Sou gorngv mengh nyei taux mienv nyei hungh, Saadaan nyei guv guaix nyei fiem-fingx. Yiem 2 Ko^lin^to Sou 11 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc ninh gorngv, wuov deix mienh zoux jaav gong-zoh, ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh hnangv. Ninh mbuo yaac goiv nyungc, ninh gorngv, goiv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc nyei gong zoux nor, mv baac maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Hnangv naaic, Saadaan nyei bou goiv nyungc zeiv zoux hnangv baengh, ninh gorngv baengh fim nyei Tin-Hungh nyei bou, se maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Taux setv mueiz ei ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziouc duqv siouc aqv. Saadaan aah, ninh gorngv ninh haih goiv nyungc zeiv weic zuqc ninh zoux yietc dauh fin-mienh oc, maaih njang-laangc nyei fin-mienh zuqc zunc cuotv daaih. Ninh maaih ziex nyungc qaqv, maaih ziex nyungc hatc maaz haih zoux ziex nyungc nyei. Mv baac yietc nyungc mbuo mangc taux oc, ninh zoux nyei naaic nyungc-nyungc ninh zoux naaic ninh oix pien, oix pienx Tin-Hungh. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh oc, mbuo buatc nyei ninh doix-dekc ziex nyungc. Dangh mbuo mangc taux ninh zoux nyei gong naaic mbuo buatc nyei doix-dekc taux ziex nyungc nyei. Doix-dekc taux Ging-Sou, doix-dekc taux jiu-baang, doix-dekc taux ziex nyungc. Mv baac naaic dangh mbuo mangc taux muonc deix. Mv baac ninh nyei fiem-fingx yiem ninh juoqc setv mbuo mangc oc. Loz-hnoi wuov diuh naang mbuo buatc ih zanc oc, nyungc-nyungc naang nyei jauv mbuo buatc oc. Mbuo buatc zoux taux naaic mbuo mienh jangx taux zaangc zienh nyei mienh naaic haaix nyungc oc, jiu-hungh, naang naaic ninh mbuo nyei sienx nyei jauv. Nor mbuo mingh taux dien norm deic-bung naaic mbuo buatc naang fai jiu-hungh naaic benx yietc nyungc ninh mbuo sienx, mv gunv haaix nyungc zienh naaic baac. Mbuo buatc ninh benx hnangv sienh nor, benx yietc nyungc daaih hoic mbuo lorz qangx ziex nyungc nyei. Ninh benx dauh hiuang orqv, benx dauh dongh gorngv-baeqc nyei gorn, benx mbuo nyei win-wangv, benx yietc liuz dongh mv a'hneiv zien leiz wuov dauh. Mienv nyei hungh naaic hnangv nor. Saadaan mv daan hnangv, ninh maaih orqv nyei fiem-fingx, ninh nduov mienh baamz zuiz oc. Saadaan oc, mv dauh fin-mienh, ninh zuqc zunc cuotv Lucifer naaiv oc. Ninh gorngv haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. 1 Yo^han Sou 3 zaang 8 yiemc. Saadaan naaic mbuo buatc nyei oc, ninh doix-dekc Tin-Hungh liuz, ninh hnyouv hnangv nor hnamv oc, oix nzaeng liuz, zuqc Tin-Hungh zunc cuotv daaih. Yiem naaic daaih ninh mv dingh liouh doix-dekc taux Tin-Hungh. Ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh oc. Mv baac ninh noic duqv dongh tengx Tin-Hungh nyei mienh, dongh Tin-Hungh zeix daaih baamh mienh. Hnangv nor naaiv deix ninh haih noic duqv deix Tin-Hungh mv bei. So ninh mv dingh liouh nyei hoic mbuo, yiem gorn taux ih zanc oc. Se gorngv mbuo baamz zuiz naaic daaih, mbuo daaih zuotc ninh nyei nyungc zeiv. Weic zuqc da'yietv doix mienh oc, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh laengz jienv bun ninh nyei Dorn njiec daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Da'faam hnoi ninh paan-nangh daaih, se gorngv mbuo sienx kaux ninh Dorn haih duqv yietc liuz nyei maengc, aengx haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo oc, yietc nyungc mv daan gorngv mienv nyei hungh naaic ninh maaih guv guaix, mv baac ninh zanc-zanc oix dangv jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Maaih mienh gorngv sienx Tin-Hungh naaic ndongc naaiv longx, zoux haaix nyungc mienh mv oix sienx oc? Weic zuqc mienv nyei hungh dangv jienv bun mbuo mangc mv buatc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc. Ninh ngaengc jienv maiv bun kuv fienx nyei njang ziux ninh mbuo. A'jang gorngv mbuox mbuo oc, Tin-Hungh yiem da'faam nzangh tin-dorngh oc, fin-mienh yiem da'nyeic nzangh oc, mbuo yiem naaiv dongh da'yietv nzangh oc, bun mbuo mangc taux mbuonx nyei naaiv ga'ndiev naaiv, yiem naaiv mbuo nyei atmosphere naaiv, ga'ndiev naaiv dongh mbuo mangc duqv buatc naaiv oc. Mienv nyei hungh oc, zuqc zunc cuotv da'nyeic nzangh oc. Ging-Sou ninh gorngv ih zanc oc, ninh yiem naaiv gunv baamh gen wuov dauh, yiem naaiv baamh gen oc. Mv dauh mienv naaiv ninh maaih qaqv nyei, mbuo buatc oc. Weic naaiv mbuo buatc lungh ndiev haaix zanc mbuo buatc zuiz, mbuo horpc zuqc jangx taux. Haaix zanc mbuo buatc zuiz, mbuo horpc zuqc jangx taux mienv nyei hungh zoux nyei gong. Mienv nyei hungh zoux nyei gong oc, yiem gorn taux ih zanc ninh daaih hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux oc, mienv nyei hungh nyei gorn yiem haaix daaih. Liuz mbuo buatc mienv nyei hungh nyei fiem-fingx oc, ninh nyei mbuox biux mengh taux ninh nyei fiem-fingx caux ninh nyei juoqc setv. Mv baac da'faam nyungc yie gorngv gauh lauh deix weic zuqc mbuo mangc taux mienv nyei hungh zoux nyei gong, Satan's work. Mienv nyei hungh yie gorngv da'yietv nyungc ninh zoux naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei za'eix caux gong. Yiem Matv^taai Sou oc, 13 zaang 39 yiemc, Yesu gorngv oc, gorngv taux haanz nyim nyei jauv oc. Yesu gorngv Tin-Hungh nyei mienh haanz longx nyei nyim oc. Mv baac liuz oc, mienv oc, haaz dongh haih laengc mienh nyei nyim, wuov dauh win-wangv se mienv nyei hungh. Maaih leiz gorngv oc, bun mbuo mangc taux ninh naaic zoux doix-dekc taux Tin-Hungh nyei jauv. Mienh zoux zien leiz nyei jauv oc, mienv nyei hungh oix mingh zoux jaav leiz nyei jauv. Mbuo mangc taux ninh zoux doix-dekc taux nyungc oc, ninh nyei mauv, ninh nyei maengc naaic, ninh oix doix-dekc Tin-Hungh. Nyungc-nyungc ninh zoux naaic hnangv nor, weic zuqc yiem gorn ninh nyei hnyouv oc, ninh mauv, ninh mueic jieqv, ninh oix duqv yiem naaiv weic oix gunv deix fin-mienh. Liuz nzunc zuqc Tin-Hungh zunc cuotv oc. Ging-Sou ninh gorngv maaih yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh caux jienv ninh zuqc zunc cuotv. Mv baac mbuo mangc taux ninh zoux doix-dekc taux nyungc oc. Mv dauh mienv nyei hungh oc, Saadaan ninh zoux nyei gong naaic, da'yietv nyungc ninh doix-dekc taux Giduc nyei douh zong. Yiem Tin Deic Douh oc, dongh baamh mienh oc, ninh mienv zuqc zunc cuotv daaih liuz, mienv mingh nduov Tin-Hungh zeix nyei mienh oc, gorngv zungh biouv naaic nyanc duqv, nduov ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Mv nyanc liuz nor mv daic. Tin-Hungh gorngv nyanc liuz zuqc daic aqv, mv baac ninh gorngv mv daic. Nduov ninh zoux zuiz liuz oc, Tin-Hungh laengz jienv gorngv, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, Tin-Hungh laengz jienv gorngv oc, ninh oix bun dauh Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, bun ninh nyei singx Dorn, Tin-Hungh singx Dorn, daaih njoux baamh mienh. Mv baac mienv oc, jiez gorn doix-dekc taux douh zong. Da'yietv jiex dauh mienh oc, cuotv seix hnangv daix ninh ganh nyei youz. Hnamv jienv gorngv oix mitc douh zong. Mienv ninh hiuv jienv nyei oc, ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac se gorngv ninh nduov Tin-Hungh nyei mienh zoux zuiz nor, Tin-Hungh ganh dingc ninh nyei mienh aqv. Wuov nzunc hnoi ninh oc, da'yietv jiex dauh mienh hnangv, ninh daix ninh ganh youz. Laaic duqv gorngv, ov, hnangv nor nor Aa^ndam caux Haawaa ninh zutc ninh mbuo nyei douh zong fai oc. Mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuo aengx maaih dauh dorn heuc Seth. Seth mv dauh dorn Ging-Sou ninh gorngv ninh gan longx Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, ninh gan longx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh douh zong nyei naaic daaih. Mv baac liuz oc, maaih deix aengx orqv nyei jauv cuotv daaih. Baamh gen aengx hiaangx jienv deix mingh oc, maaih ziex nyungc waaic sic cuotv daaih. Liuz buatc zoux gorn mienh zoux waaic ziex nyungc. Mienv nduov ninh mbuo zoux ziex nyungc waaic oc. Liuz Tin-Hungh gorngv, ndongc haaix Tin-Hungh mietc nzengc lungh ndiev mienh aqv. Mienv nyei hnyouv hnangv nor hnamv oc. Mv baac Tin-Hungh ninh buatc yietc buonc mienh heuc Noyaa. Buatc ninh gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Tin-Hungh njoux buonc mienh daaih. Njoux buonc mienh daaih oc, liuz ninh mbuo jiez gorn hiaangx jienv mingh, maaih ziex nyungc. Orv, daix ninh mbuo ganh hnangv nor duqv mv bei, ninh mbuo ganh hiaangx jienv mingh oc, buonc mienh hiaangx jienv mingh. Mienv aengx jiez gorn nduov ninh mbuo, yiem ninh mbuo hnyouv hnamv taux gorngv mbuo haih zoux daaih, mbuo ganh haih zoux duqv hlang nyei, mbuo ganh haih zoux daaih zaangc mbuo ganh. Tin-Hungh bun ninh mbuo nzaanx daaih oc, liuz Tin-Hungh aengx ginv yietc buonc mienh heuc Apc^laa^ham daaih gan Tin-Hungh, bun Apc^laa^ham nyei douh zong benx yietc fingx, bun Tin-Hungh nyei douh zong yiem fingx mienh cuotv. Mv baac liuz mienv aengx gorngv oc, ninh oix mietc fingx mienh, oix bun Apc^laa^ham fingx mienh mv maaih. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo maaih 70 lengh dauh njiec taux I^yipv Deic-Bung oc, dongh fingx mienh. Ninh ganh nyei dorn nyei fun-faqv maaih njiec taux naaic. Liuz ninh mbuo jiez gorn hiaangx oc. Mienv aengx longc Faalo Hungh oc, jiez gorn mietc ninh mbuo I^yipv nyei mienh. Haaix dauh duqv dorn nor, zorqv zoi nzengc, mietc ninh mbuo, zorqv ninh mbuo zoux bou. Mv baac Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo, aengx zorqv ninh mbuo cuotv daaih, aengx njoux ninh mbuo cuotv, bun ninh mbuo mv zuqc zoux bou. Yiem gorn taux ziex kang nyei mbuo buatc taux Yesu cuotv seix ziangh hoc oc, mbuo buatc nyei oc, mienv hnangv doix-dekc oc, mienv longc Helotv Hungh daix nzengc fu'jueiv, faix 2 hnyangx ga'ndiev maengx nyei daix nzengc. Mv baac Tin-Hungh njoux, heuc Yosepv dorh jienv ninh dorn cuotv ndiev I^yipv. Mbuo buatc nyei oc, mienv nyei hungh naaic ninh doix-dekc taux Giduc nyei douh zong weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv Tin-Hungh singx Dorn oc, njiec daaih benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ging-Sou gorngv oc, ninh nyei zaux zuqc mun oc, mv baac mienv ninh nqorngv zuqc huv. Nor mbuo duqv hingh, mbuo aengx duqv caux Zaangc Diex aengx haih maaih jiu tong nzunc. Aengx caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Ninh mv oix naaic, liuz ninh zanc-zanc doix-dekc jienv naaic. Zuov taux Yesu zoux nyei gong hnangv nor, Yesu daic liuz paan nangh daaih oc. Ih zanc ninh doix-dekc taux sienx Tin-Hungh nyei ziex nyungc. Da'nyeic nyungc oc, mienv nyei hungh zoux doix-dekc taux baamh mienh nyei fiem-fingx. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nzunc ziex kang nyei nyungc-nyungc mbuo buatc ninh zoux nyei naaic doix-dekc taux mbuo baamh mienh. Mienv nyei hungh zoux nyei naaic, ninh zoux mbuo, doix-dekc taux mbuo. Da'yietv doix mienh oc, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Mienv oix nduov ninh mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh, gorngv mbuox ninh mbuo, daic Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo, daic Tin-Hungh mv oix bun longx nyei sic mbuo. Ninh mbuo, mienv nyei hungh oix nduov ninh mbuo cai Tin-Hungh, weic zuqc ninh ganh mv duqv longx liuz, ninh yaac mv oix mienh duqv longx. Ih zanc mbuo baamh mienh mv baac maaih nyungc fiem-fingx oc. Sorng mbuo ganh mv duqv longx nor, mbuo yaac mv oix mienh duqv longx. Mienh buangh zuqc sic nor, mbuo a'hneiv oc. Mienv nyei fiem-fingx dongh naaic oc. Yietc nyungc bun mbuo naaic hnangv nor. Liuz naaic mv daan hnangv, mienv nyei hungh naaic, ninh yietc liuz lorz qangx daix mbuo baamh mienh. Ziex nyungc mbuo buatc ninh zoux nyei oc, mbuo buatc yietc kang jiex kang naaic ninh lorz qangx daix, hoic mbuo, hoic mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc. Mv daan hnangv, mienv nyei hungh naaic ninh zoux doix-dekc taux I^saa^laa^en Mienh. Yiem Apc^laa^ham nyei ziangh hoc taux ih zanc, Janx-Yiutai Fingx oc, Jew, Janx-Yiu, mv fingx mienh naaiv, yiem naaiv lungh ndiev naaiv oc, zuqc mienh hoic camv jiex weic zuqc ninh mbuo Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh nyei douh zong yiem ninh mbuo daaih. Zinh ndaangc yiem I^yipv Deic-Bung oc, Faalo Hungh oix mietc nzengc ninh mbuo nyei fingx. Zinh ndaangc yiem Esther buonv sou oc, mbuo buatc nyei Haman oix mietc nzengc ninh mbuo Janx-Yiu nyei fingx. Zinh ndaangc yiem mborqv jaax, dongh da'nyeic norm domh mborqv jaax yiem naaiv lungh ndiev oc, Hitler oix mietc nzengc ninh mbuo Janx-Yiu. Ih zanc naaic fih hnangv nyei oc, mienv nyei hungh longc ziex nyungc oix hoic taux mv fingx mienh. Weic naaiv yiem Tin Deic Douh 12 zaang oc, haaix norm deic-bung benx ninh mbuo deic-bung nyei doic. Haaix norm deic-bung ceix fuqv bun ninh mbuo, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun norm deic-bung. Haaix norm deic-bung hoic norm deic-bung oc, yaac zuqc Tin-Hungh hoic, zuqc Tin-Hungh dingc. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, mienv nyei hungh zoux doix-dekc taux Giduc nyei douh zong, zoux doix-dekc taux baamh mienh, zoux doix-dekc taux I^saa^laa^en Mienh, zoux doix-dekc taux Yesu. Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh oc, cuotv seix ziangh hoc hnangv oc, mbuo buatc nyei, ninh zungv longc Helotv Hungh lorz qangx daix ninh. Fih hnangv nyei oc, ih zanc hnoi oc, mbuo maaih jiu-baang oc, mienv nyei hungh yaac zoux doix-dekc jiu-baang. Ging-Sou ninh gorngv, Yie liepc jiu-baang. Yesu gorngv, Yie liepc jiu-baang, daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Weic zuqc haaix nyungc doix-dekc jiu-baang oc, mbuo buatc nyei camv nyei. Se gorngv mbuo buatc maaih jiu-baang dongh ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac buatc maaih jiu-baang mv ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc maaih jiu-baang ei Ging-Sou, mbuo yaac buatc maaih jiu-baang mv ei Ging-Sou. Ih zanc mbuo buatc oc, maaih Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Ih zanc mbuo ih jaax hnoi mbuo yaac buatc maaih mienv nyei Ging-Sou. Ih zanc mbuo buatc maaih mienh zaangc Tin-Hungh, ih zanc maaih mienh zaangc mienv. Mienv nyei hungh naaic daaih norm-norm ziouc hnangv nor. Mv daan gorngv ninh ging borqc jiu-baang oc, maaih ziex nyungc ninh morh linc. Mbuo hiuv duqv oc, mienv naaic ninh mv haih bieqc yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo zorngv mbuo zipv Tin-Hungh oc, Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, mbuo nyei maengc naaiv zuqc maaih yietc dauh gunv. Singx Lingh gunv jienv mbuo nor, mienv mv haih bieqc daaih gunv mbuo oc. Mv baac mienv naaic haih morh linc mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo oc. Mv daan gorngv mv dauh mienv nyei hungh naaiv ninh zoux nyei gong doix-dekc taux Tin-Hungh nyei douh zong oc, baamh mienh, I^saa^laa^en Mienh, Yesu Giduc, doix-dekc taux Ging-Sou nyei jauv oc, mbuo mangc taux doix-dekc taux Tin-Hungh zoux nyei sic ziex nyungc. Yiem naaiv mbuo mangc taux yietc nyungc, mienv naaic ninh oix zuotc Tin-Hungh zoux nyei jauv. Janx nyei waac gorngv imitation oc, ninh zuotc. Nyungc nyungc naaic ninh zoux daaih hnangv deix nyei nyuoqc. Mbuo buatc mienh njaaux jaav leiz nyei naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv yietc zungv njaaux jaav nzengc oc. Ninh mbuo njaaux zuqc nyei maaih deix dorngc hnangv. Naaic jienv nyei bun mbuo, ninh mbuo zuotc hnangv nor, zoux ziex nyungc naaic hnangv nor. Mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh nyei mauv oc, yiem gorn oc, mbuo buatc nyei, yie oix, yie oix, yie oix, yie oix, biaa nzunc ninh oix oc, ninh oix hnangv Tin-Hungh. Ih zanc ninh zunc zunc cuotv daaih oc, mv baac ninh zoux nyei sic ninh yaac oix hnangv Tin-Hungh. Ninh zoux nyei hnangv nor. Ih zanc nor ninh zoux nyei gong nyungc-nyungc naaic, ninh zoux daaih zuotc Tin-Hungh nyei jauv, bun mbuo oc zuotc daaih bun mbuo zieqv, zieqv, zorngv mbuo mv mangc hiuv duqv zien leiz mbuo, mbuo zieqv mv duqv nyungc. Weic naaiv mbuo buatc oc, maaih Tin-Hungh jiu-baang dongh gan longx Tin-Hungh nyei, mbuo buatc maaih ziex nyungc cuotv daaih. Ziex nyungc sienx dongh pien gorx deix oc, maaih deix zien deix nyei, maaih deix pien gorx mv fungc aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc dongh mv muangx Tin-Hungh waac wuov deix. Mienh nyei hnyouv oc, ei jienv ninh mbuo nyei hnyouv zoux, ei jienv mienv nyei hungh zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux maaih ziex yiemc Ging-Sou, E^fe^so Sou 2 zaang 2 yiemc mbuo buatc nyei oc. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac maaih mienv nyei naamh nyouz, maaih mienh gan Tin-Hungh yaac maaih mienh gan mienv, maaih mienh gan zien njang, maaih mienh gan dongh wuov jaav nyei wuov nyungc njang nduov mienh. Mienv nyei gong naaic yietc nyungc naaic ninh nduov mbuo mienh oc. Ninh gorngv yietc nyungc nduov naaic haaix nor nduov oc? Yiem Matv^taai Sou oc, 7 zaang 23 yiemc ninh gorngv, ninh nduov mienh laaic duqv gorngv maaih deix mienh laaic duqv ninh mbuo duqv njoux mi'aqv. A'jang yiem mv maengx mbuo hoqc taux Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh duqv njoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Yesu ninh gorngv oc, haaix dauh ei jienv yie nyei lingc zoux, wuov dauh se benx yie nyei naamh nyouz. Yesu gorngv haaix dauh haiz yie nyei qiex, yie nyei ba'gi yungh haiz yie nyei qiex ziouc ei jienv yie nyei zoux. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv baac mienv nyei gong naaic ninh nduov mbuo gorngv laaic duqv gorngv mbuo gengh sienx ninh, mbuo duqv njoux mi'aqv. Ninh hnangv nor hnamv oc, gorngv deix waac naaic duqv njoux mi'aqv. Maaih camv nyei hnangv nor zoux. Weic naaiv Ging-Sou, yiem naaiv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo, yiem Matv^taai Sou 7 zaang 23 yiemc ninh gorngv maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah! Mv baac nqa'haav Yesu gorngv oc, Leih nqoi yie oc, yie zungv hiuv duqv mbuo. Mienv mv daan gorngv ninh nduov mbuo, laaic duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz hnangv nor naaiv daux gaux mi'aqv. Yie gorngv liuz mv deix waac oc, mbuo zaah mangc gaax haaix dauh gengh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo gengh longc nzuih nyiemc mi'aqv oc. Liuz longc hnyouv sienx gorngv Yesu zoux nyei gong, ninh daic liuz da'faam hnoi panh nangh daaih fai? Ninh gengh zoux Ziouv gunv nyei maengc nyei fai? Mbuo zuqc naaic taux naaic, yie gengh ei Ziouv nyei waac nyei fai oc? Ging-Sou gorngv, haaix dauh ei jienv yie nyei lingc zoux, wuov dauh benx yie nyei naamh nyouz. Yesu hnangv nor gorngv oc, mbuo gengh ei jienv ninh lingc zoux fai? Mienv nyei hungh oc, yietc nyungc mv daan gorngv ninh oix zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux, ninh oix nduov mbuo oc, nduov mbuo baamh mienh, ninh hnangv nor nduov oc. Yie bun mbuo mangc taux buo nyungc nduov ninh nduov taux mbuo. Mienv nyei hungh naaic mv daan gorngv ninh nduov mbuo hnangv, ninh oix gunv jiu-baang oc. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc nyei, Laauc Yaangh Sou 2 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih yiem nyei dorngx se Saadaan nyei weic yiem wuov norm dorngx. Yie loc gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo haaix dauh gorngv jiu-baang naaic haaix nyungc fih hnangv nyei oc. M'deix mienh ninh mbuo mv doqc jiex Laauc Yaangh Sou. Doqc Laauc Yaangh Sou mienh oc, Yesu ninh gorngv heuc fiev, Yo^han fiev mingh bun siec norm jiu-baang. Wuov deix siec norm jiu-baang naaic ninh mbuo mv fih hnangv, maaih nduqc i norm jiu-baang dongh Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang. Maaih deix jiu-baang naaic dongh Tin-Hungh yiem nyei weic nyei dorngx, a'hneiv orqv nyei jauv bun waaic nyei sic cuotv daaih. Ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx jiu-baang. Mv baac mv zeiz, Tin-Hungh gorngv mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv yietc nyungc oc, mienv nyei jauv ninh gunv, se gorngv ninh duqv jaav nyei jauv bieqc taux nor, bun mbuo, hnangv yie gorngv, ninh mv zeiz gorngv dorh jaav nyei jauv daaih nduov mbuo naaic mbuo mv sienx lorqc. Maaih deix zien nyei, maaih deix mv zeiz, liuz mbuo mv hiuv duqv nyungc zeiv oc. Ninh gorngv mienv naaic ninh hiuv duqv Ging-Sou nyei. Ninh seix Yesu Giduc, ninh gorngv, Se gorngv meih gengh Tin-Hungh nor, meih biu njiec naaiv maah! Ging-Sou gorngv jienv niouv ninh bun fin-mienh daaih bouh jienv meih, bun meih zaux zungv caaiv zuqc ga'ndiev la'bieiv nor ni. Ninh hiuv duqv deix Ging-Sou nyei, mv baac ninh mv gorngv nzengc oc. Ging-Sou mv zeiz hnangv nor gorngv. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv seix Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mbuo mingh nyei dorngx dongh horpc Tin-Hungh naaic ninh goux jienv mbuo. Mv zeiz gorngv meih goiv biu njiec seix nor ninh goux jienv meih. Yesu gorngv mbuox ninh lorqc, mbuo mv haih seix Tin-Hungh. Ging-Sou hnangv nor gorngv. So jienv nyei bun mbuo, mbuo mangc gaax mienv hnangv nor nduov mienh oc. Da'yietv nyungc oc, mienv oc, ninh nduov maanc guoqv nyei mienh. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 3 yiemc ninh gorngv, fin-mienh zorqv ninh zoi njiec ndo haic nyei wuov norm kuotv, forv jienv kuotv nyei gaengh yaac nqapv jienv yienx, maiv bun ninh nduov, maiv bun ninh cuotv mingh nduov maanc guoqv mienh. Zuov taux wuov deix 1000 hnyangx jiex liuz, nqa'haav oix zuqc bungx ninh cuotv caamx. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 3 yiemc ninh gorngv taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc oc, dongh Laauc Yaangh Sou liuz mbuo buatc taux buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc liuz, nqa'haav Tin-Hungh zorqv mienv daaih dapv jienv wuov norm kuotv 1000 hnyangx oc. 1000 hnyangx liuz, 1000 hnyangx se bungx cuotv daaih ninh za'gengh doix-dekc Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh se daaih zoi njiec liuz nyei norm kuotv oc, liuz douz ziec jienv norm kuotv. Mv baac ih zanc dongh ninh mv gaengh dapv norm kuotv nyei ziangh hoc oc, mv gaengh zorqv ninh dapv norm kuotv nyei ziangh hoc, ih zanc mienv nyei hungh naaic ninh zanc-zanc oc lorz qangx daaih nduov baamh mienh. Mbuo buatc haaix nyungc waaic nyei sic yiem naaiv lungh ndiev naaic, waaic nyei gorn, mbuo jangx jienv waaic nyei gorn naaic yiem mienv cuotv daaih, nyungc waaic nyei sic daaih mienv oc. Bun mbuo mangc taux mienv nyei gong naaic hnangv nor, ninh nduov maanc guoqv mienh, doix-dekc Tin-Hungh, zoux orqv nyei sic. zoux mv cing nzengc nyei jauv, mienv nyei gorn naaic yiem naaiv daaih. Da'nyeic nyungc oc, mienv nyei hungh ninh hnangv naaiv nduov mienv oc. Ninh zoux nduov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv oc, ninh nduov yietc zungv lungh ndiev mienh. Da'nyeic nyungc ninh nduov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hnamv taux lorqc, se gorngv mbuo hnamv taux gorngv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh zungv horpc zuqc nduov oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh mv baac ninh nduov nyei, ninh buang jienv wuov deix mienh m'zing, bun ninh mbuo mv haih mangc mv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'feix yiemc ninh gorngv, ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc. Ninh nqaeqv jienv maiv bun kuv fienx nyei njang ziux taux ninh mbuo, weic zuqc kuv fienx se gorngv Giduc, dongh zuangx, gorngv zuangv Tin-Hungh wuov dauh nyei njang-laangc. Mbuo buatc lorqc, weic haaix nyungc oc, baamh mienh ndongc naaiv horpc zuqc sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh naaic duqv yietc liuz nyei maengc, sienx Tin-Hungh ndongc naaiv longx oc. Mienh mv sienx oc, weic zuqc wuov dauh mienv nyei hungh buang jienv ninh mbuo. Mv haih noic duqv Tin-Hungh oc, mv baac haih noic duqv deix dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, se haih noic duqv deix Tin-Hungh. Ninh nyei mauv naaic mv zeiz gorngv oix bun mbuo duqv longx, ninh mauv naaic oix mietc mbuo, oix hoic mbuo. Weic zuqc yiem gorn ninh daaih doix-dekc Tin-Hungh taux ih zanc. Ninh mv daan gorngv nduov maanc guoqv nyei mienh, ninh nduov maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Saadaan yaac morh linc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Cong-Mengh Sou 24 zaang 16 yiemc, E^fe^so Sou da'luoqc zaang 12 yiemc gorngv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh fai gorngv maiv caux maaih orv maaih sin nyei, maaih nziaamv mienh mborqv jaax, se caux ndaamv-lungh zoux hlo. Ndaamv-lungh oc, yie gorngv mbuox mbuo, ndaamv-lungh wuov dauh weic zuqc haaix nyungc oc, mienv nyei hungh zuqc zunc cuotv da'nyeic nzangh tin-dorngh oc. Ninh yiem ndaamv-lungh wuov dauh dongh mbuo buatc taux da'yietv nzangh wuov dauh, da'yietv nzangh wuov nyungc tin-dorngh. Yiem wuov ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv, gunv hmuangx, ninh gorngv gunv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Mbuo buatc oc, mienv nyei hungh maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz nyei. Ninh gunv naaiv ndaamv-lungh lorz qangx daaih doix-dekc mbuo. Mbuo buatc nyei oc, yiem wuov Ndaa^ni^en Sou mbuo buatc nyei haac. Ndaa^ni^en daux gaux oc, liuz fin-mienh ninh mv gaengh taux. Ninh nqa'haav ninh 10 hnoi jiex mingh ninh taux ninh gorngv, yie mbuo mingh mv hingh weic zuqc haaix nyungc oc, yiem naaiv ndaamv-lungh yie mbuo nyei fin-mienh caux mienv mborqv jienv jaax, zuov taux Mai^go daaih tengx yie mbuo, liuz bun yie mbuo haih nqoi daaih, bun yie daaih haih daaih caux meih gorngv waac. Mbuo mangc mv buatc oc, mv baac yiem ndaamv-lungh naaic, mienv nyei mienh caux Tin-Hungh nyei fin-mienh zanc-zanc mborqv jienv jaax. Weic naaiv mbuo buatc Ging-Sou mbuo hoqc taux fin-mienh oc, Tin-Hungh bun nyei fin-mienh goux jienv mbuo, mv daaih gorngv bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo buatc mienv nyei gorn, mbuo buatc mienv nyei juoqc setv, mbuo yaac buatc mienv zoux nyei gong oc. Mbuo zuqc hnoi nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh aqv, mbuo hoqc taux naaiv hnangv naaiv zoux haaix nyungc bun mbuo. Mbuo buatc taux Tin-Hungh oc, zunc mienv, Saadaan oc, Lucifer oc, cuotv da'nyeic nzangh tin-dorngh. Mbuo yaac buatc oc, ninh zoux zuiz, ninh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yiem Tin-Hungh nza'hmien zuqc leih Tin-Hungh nza'hmien, njaaux haaix nyungc bun mbuo oc? Njaaux taux mbuo fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo daaih zuqc dingc zuiz fih hnangv. Mbuo mv dungx laaic duqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv, baac daaih ninh mv hnangv nor zoux haah. Mbuo mv dungx hnamv taux gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaiv, mv baac mbuo oix duqv ganh nyungc gauh hlang deix. Yiem I^saa^yaa Sou 14 zaang oc, gorngv taux mienv nyei hungh, ninh oix zoux hlo, oix zoux gauh hlo Tin-Hungh. Yiem E^se^ken Sou 28 zaang mbuo gorngv taux oc, mienv nyei hungh ndaangc ninh zoux zuiz ziangh hoc ninh nyei njang-laangc se hnangv nor. Mbuo doqc taux E^se^ken 28 zaang oc, mbuo buatc ndaangc ninh zuqc zunc cuotv oc, wuov da'nyeic nzangh tin-dorngh, ninh nyei njang-laangc ndongc haaix hlo, ndongc haaix hlang. Mbuo doqc taux naaic mbuo buatc mengh nyei. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo doqc taux Siang-Ngaengc Waac oc, mbuo buatc dongh wuov Tin-Hungh zunc mienv ndortv wuov da'nyeic nzangh tin-dorngh nyei ziangh hoc hnangv nor. Yiem wuov Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Yesu gorngv, Lugaa Sou da'10 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Yie buatc Saadaan yiem tin-dorngh ndortv njiec hnangv mba'lingc nor. Ndongc naaic siepv oc. Dongh Tin-Hungh oc, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, dongh ninh mbuo zunc cuotv weic zuqc Yesu se Tin-Hungh Singx Dorn oc. Weic naaic ninh se daaih buatc oc, mienv nyei hungh, Saadaan, Lucifer, ndortv nyei ziangh hoc hnangv mba'lingc nor njiec yiem da'nyeic nzangh ndortv njiec daaih yiem naaiv ndaamv-lungh. Ninh maaih lingc maaih qaqv nyei. Ih zanc ninh se daaih zoux ziex nyungc daaih hoic mbuo, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv daan hnangv, mienv nyei hungh mbuo buatc oc, ninh maaih njang-laangc, ndaangc ninh zuqc ndortv. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, ninh nyei mauv, ninh nyei hnamv, ninh oix nyei, deix baav ninh mv gaengh duqv zoux cuotv, ninh lorz qangx hnangv oc. Mv baac maaih mienh gan ninh. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou ninh gorngv maaih yietc gouv nyei, buo gouv nyei, you know, star. fai fin-mienh caux jienv ninh zuqc ndortv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, yiem Laauc Yaangh Sou Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv oc, ih zanc nyei nor Tin-Hungh ninh corc lorz qangx daaih hoic mbuo, weic zuqc Tin-Hungh mv gaengh zorqv ninh dapv jienv kuotv, weic zuqc dapv jienv kuotv liuz nqa'haav ninh cuotv daaih ninh corc aengx mv jamv fingx, corc aengx doix-dekc Tin-Hungh. Wuov nzunc Tin-Hungh se daaih zorqv ninh zoi njiec dongh yietc liuz maiv haih daic nyei douz-koiv. Mbuo hiuv duqv taux lingh wuonh naaic mv haih daic oc, kungx sin daic hnangv. Fin-mienh naaic mv haih daic. Weic naaiv oc, mv muangx Tin-Hungh waac nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, yiem Yu^ndaa Sou da'luoqc wuov yiemc wuov oc, ninh gorngv ninh mbuo, Tin-Hungh liouh jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo yiem wuov yietc liuz mv daic nyei douz-koiv deic nyuoqc oc. So fih hnangv nyei, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac yiem naaic fih hnangv. Mv baac ih zanc oc, mienv nyei hungh ninh mv gaengh zuqc zoi njiec yietc liuz mv daic nyei douz oc. Bide ninh gorngv oc, heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, se hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Hnangv haaix nor hingh Saadaan oc? Ging-Sou njaaux taux mbuo, se gorngv mienv nyei hungh Saadaan oc, mingh mingh daaih daaih lorz mbuo ngaatc hnangv sienh. Sienh naaic mbuo mangc yiem wuov cuotv daaih wuov mbuo buatc ziux fangx-nangh oc, mbaapv jienv ndau zunc lorz saeng-kuv, ninh mbuo suonc hnyouv gorngv mbuo hiuv duqv aqv, sienh naaic deix baav yietc hnoi i hnoi ninh mbuo mbaapv jienv haih duqv nyei. Yie mbuo mingh taux wuov mangc zoo oc, mv dauh sienh yie mbuo mangc gaax ninh oc, buatc ninh nqorngv hlo gorx cuotv daaih norm nqorngv hnangv, buatc ninh mbaapv jienv wuov. Yie mbuo mingh mingh daaih daaih oc, zuov jienv mv baac ninh mv dongz yietc dangh daaih mbaapv jienv wuov hnangv. Dieh nyungc saeng-kuv naaic ninh mv haih yiem naaic lauh oc, mienh mbiouh mingh mbiouh daaih naaic ninh dongz aqv. Mv baac mv dauh sienh ninh mbaapv jienv ninh mv dongz daaih mbaang ngaengc nyei. Ninh lorz qangx mbuo naaic hnangv nor, zuov taux mbuo mv ging hnyouv nyei ziangh hoc oc, sienh se daaih ngaatc. Saeng-kuv naaic mbuo buatc nyei oc, haaix dauh saeng-kuv henv wuov deix ninh mbuo fungc ngaatc oc. Dongh saeng-kuv lenz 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 cuotv oc, haaix dauh ngongh dorn fai dongh mv muangx ninh maa mbuo oc, ninh mbuo jiex ndoqv nzengc aqv oc. Liuz ngongh dorn lenz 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 nqa'haav dauh, m'dauh zuqc sienh ngaatc aqv. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo benx jiu-baang mienh hnangv nor, mbuo naaic benx norm sin. Ging-Sou ninh gorngv mbuo naaic benx norm sin. Se gorngv mbuo nyei mbu'ndoqv gaatv guangc nor, mbu'ndoqv daic mi'aqv. Haaix nyungc piem fai haaix nyungc hnyouv fai gaatv guangc nor, nyungc daic mi'aqv. Weic naaiv mbuo zuqc juangc jienv, ziangh jienv oc, benx norm jiu-baang weic laanh tengx laanh, goux jienv mbuo oc, bun mbuo mv zuqc sienh haih ngaatc mbuo. Zorqv mbuo mv lenz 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 deix mingh leih go leih go deix hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, jai-dorn mv yiem jai nyei maa nyei ndaatv ga'ndiev, zaih dangh nziouv zanc zuqc hieh juv fai domh jangv zorqv mi'aqv. Weic naaiv jienv bun mbuo, mienv nyei hungh naaic sienh naaic hnangv nor, zanc-zanc lorz jienv qangx. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor hingh mienv, hnangv nor hingh Saadaan, hnangv nor hingh mingh mienv nyei hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo oc, da'yietv nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zorqv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Zorqv mbuo mborqv jaax wuoqc ginc zorng-zuqv jienv oc, hnangv E^fe^so Sou 6 zaang nor, 13 yiemc mingh taux 17 yiemc. Zuqv jienv naaiv oc. Maaih leiz gorngv oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, oix zuqc longc ziangh hoc daux gaux, oix zuqc ging jienv hnyouv. Yie oix bun mbuo mangc taux buo biei nyungc eix leiz oc. Hnangv nor ging jienv hnyouv. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc gorngv taux faix fim nyei eix leiz. Faix fim nyei eix leiz oc, mienv nyei hungh mbuo zuqc faix fim taux naaic. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 4 yiemc ninh gorngv, yiem mbuo nyei hnyouv wuov dauh gauh henv jiex yiem baamh gen dauh. Baamh gen mbuo jangx jienv oc, mienv nyei hungh zuqc Tin-Hungh zunc cuotv da'nyeic nzangh tin-dorngh yiem naaiv baamh gen oc, ndaamv-lungh naaiv oc, da'yietv nzangh tin-dorngh oc, Tin-Hungh yiem da'faam nzangh. Wuov nzunc hnoi nor, mienv naaic ninh yiem naaiv baamh gen oc, zoux ziex nyungc hoic mbuo. Mv baac mbuo haih ging jienv hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv da'yietv mbuo zuqc faix fim, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Singx Lingh yiem mbuo hnyouv dauh bun mbuo hingh jiex. Singx Lingh gunv jienv mbuo hnyouv, dongh mbuo zipv Yesu nyei ziangh hoc oc, Singx Lingh ziouc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv gengh ganh nyungc caux, mv caux yietc nyungc sienx nyei lungh ndiev fih hnangv oc. Doz yiem mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh. Tin-Hungh oc yiem mbuo nyei hnyouv, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Ih zanc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc hiuv duqv naaic, mbuo yaac zuqc faix fim ging jienv hnyouv, mbuo yaac zuqc hiuv duqv oc. Gorngv Singx Lingh yiem hnyouv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc simv nqoi nyei eix leiz. Naaiv naaic da'yietv nyungc faix fim nyei eix leiz, da'nyeic nyungc simv nqoi nyei eix leiz, principle oc, Janx nyei waac gorngv principle. Mv baac mbuo Mienh nyei waac gorngv eix leiz hnangv, faix fim nyei eix leiz. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc simv nqoi nyei eix leiz. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 22 yiemc gorngv, nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hiuv duqv mbuo haih hingh jiex, mbuo hiuv duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv oc, mv baac mv duqv dorh mbuo ganh mingh dorngx zuqc, zuqc haih maaih dorngx waaic sic. Yiem mbuo nyei mungv oc, mbuo hiuv duqv ih zanc jiez gorn maaih waaic sic cuotv, muonz-muonz maaih janx-zaqc, muonz-muonz maaih nimc ga'naaiv jauv, haaix nyungc hnangv ndau mienh nimc nzengc oix zanc aac. Maaih ziex nyungc janx-waaic weic zuqc yiem loh janx ninh mbuo bungx cuotv daaih camv gorqv, faam-beiv faeqv dauh mbuo mienh haaix ndau mbuo buatc yiem loh dorngx ninh mbuo maiv haaix nyungc zoux. Mv baac jiex daaih mv gaengh lauh nor, yietc norm buoqc zaangc coc mbuo haiz maaih dauh sieqv dorn maaih jienv gu'nguaaz 8 hlaax nyieqc oc. Ninh lungh muonz zanc 11 norm ziangh hoc, lungh muonz zanc hmuangx yangh jauv yiem ndiev maengx Sundown Bridge. Liuz wuov zuqc hnoi ninh yangh jienv jauv maaih mienh luv ninh, nimc ninh nyei jorngx caux ninh doic jorngx. Liuz mienh ndiqv lauh ninh ga'sie oc, ndiqv zuqc ninh nqorngv gu'nguaaz nyei m'nqorngv siqv mi'aqv, omx mi'aqv oc. Liuz ninh mv haih fu-zoux gu'nguaaz cuotv, ninh mbuo paaix zorqv gu'nguaaz cuotv daaih, gu'nguaaz m'nqorngv omx nzengc, mv baac gu'nguaaz ziangh jienv. Yie gorngv eix leiz oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv nyei, mv baac yietc nyungc benx fangx oc. Ndiqv dauh mienh luv nyei mienh dorngc lorqc, ninh maaih jienv gu'nguaaz naaic, mv baac mbuo yaac zuqc faix fim, mv dungx dorh mbuo ganh mingh yiem nyungc dorngx. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo maaih gu'nguaaz mienh oc, mbuo mv gunv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac lungh muonz zanc 11 norm coc hiuv duqv maaih mienh waaic mienh, mbuo hnangv nor mingh yangh jauv naaic. Yie gorngv eix leiz naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih Singx Lingh yiem hnyouv mv baac mbuo zuqc simv nqoi orqv nyei dorngx, simv nqoi orqv nyei jauv. Se gorngv mbuo mingh wuov naaic zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc yuoqc zuqc hoic. Deix baav mv zeiz mbuo ganh zoux nyei, mienh yaac haih zoux hoic mbuo. Weic naaiv oc, simv nqoi nyei eix leiz naaic jienv nyei bun mbuo, simv nqoi nyei principle da'faam nyungc oc, mbuo oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei eix leiz. Fai gorngv ngaengc jienv mienv oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei eix leiz. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'cietv yiemc gorngv, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo mi'aqv. Ngaengc jienv mienv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Haaix nyungc baac se gorngv ih nzunc meih ngaengc jienv mienv nyei jauv, ngaengc jienv seix hnyouv jauv, dieh nzunc gauh hungh hec bun meih ngaengc. Se gorngv ih nzunc meih suei, dieh nzunc gauh hungh hec bun meih suei. Mv nzunc meih hingh, dieh nzunc gauh hungh hec bun meih hingh. Da'faam nzunc gauh bun meih hingh. Nyungc baav yiem mbuo nyei maengc, se gorngv meih hingh duqv ziex hnyangx nyei nor, meih zuqc faix fim nyei. Mv baac meih hingh duqv ziex hnyangx naaic, mienv mv dorh naaic daaih seix meih. Mienv dorh dongh mau nyei yiem meih nyei maengc nyei jauv daaih seix meih. Weic naaiv meih oix zuqc da'yietv oix zuqc faix fim, oix zuqc simv nqoi. Da'faam nyungc meih oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor. Da'feix nyungc oc, mbuo zuqc ging jienv hnyouv mbenc jienv nyei eix leiz. Maako Sou 14 zaang 38 yiemc gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh, maiv dungx bun meih mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Meih mbuo nyei hnyouv oix zuqc horpc, mv baac meih mbuo nyei hnyouv oix zuqc horpc, mv baac sin zaangc mau haic. Hnyouv oix nyei, mv baac sin zaangc mau nyei. Weic naaiv mbuo gengh oix zuqc ging jienv hnyouv. E^fe^so Sou da'luoqc zaang yaac gorngv taux naaiv fih hnangv nyei. Mbuo zuqc zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc, oix zuqc ging jienv hnyouv zanc-zanc oc. Nyungc-nyungc naaic hnangv nor, nzunc baav naaic sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic, siepv gorx mbuo hnamv taux cuotv mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo ging jienv hnyouv, mbuo mbungh jienv, mbuo faix fim nyei nor, mbuo simv jienv deix nor, haih tengx duqv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv dungx dorh mbuo ganh mingh an dorngx oc. O, Tin-Hungh tengx jienv yie, yie sienx Tin-Hungh, yie hingh jiex mi'aqv. Dorh mbuo ganh mingh dorngx mv benx nyei dorngx oc, yiem dorngx mv horpc nyei dorngx. Zaih dangh nziouv zanc oc, mbuo mau fai ni, mbuo suei fai ni oc, ziex nyungc zuqc mienv morh linc mbuo. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux mienv nyei hungh, Saadaan oc. Ninh se gorngv taux naaiv daaih hnangv, ninh benx zuiz nyei gorn. Ninh benx da'yietv jiex dauh fin-mienh, ginv ei ninh ganh, ginv muangx Tin-Hungh, zoux benx zuiz oc. Liuz wuov zuqc hnoi zuqc Tin-Hungh, ninh hnyouv mauv, ninh oix, ninh oix, ninh oix, ninh zoux nyei doix-dekc taux Tin-Hungh. Zuqc Tin-Hungh zunc cuotv daaih. Yiem hnoi taux ih zanc oc, jiez gorn ninh doix-dekc Tin-Hungh, ninh nduov Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, nduov daauh doix mienh. Mbuo buatc ninh zoux nyei zuiz. Mbuo buatc nyei mv daan hnangv, ninh nduov ziex nyungc mienh zoux mv cingv nzengc, nduov ziex nyungc orqv nyei sic. Ninh benx mv daan gorngv Tin-Hungh nyei win-wangv, benx sienx Tin-Hungh mienh win-wangv. Mbuo hnangv naaiv hingv oc, cuotv liuz kaux Tin-Hungh, kaux Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, bun Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac oc, Ging-Sou, haih ei jienv ninh nyei waac, bun mbuo zanc-zanc tov jienv Zaangc Diex weic Yesu zoux nyei gong, Yesu nyei qaqv, bun mbuo haih hingh jiex nduqc nyungc hnangv nor hnangv. Mv zeiz hnangv nor, mbuo zanc-zanc zuqc mienv morh linc. Jienv nyei mbuo, mbuo haih maaih qaqv haih hingh, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv haih hingh. Mienv naaic gengh maaih nyei oc. Mv zeiz goiv gorngv. Mienv naaic mv zeiz gorngv mbuo gorngv, o, mbuo haih caux ninh, mbuo jangx duqv mienv nyei hatc maaz naaic ndongc haaix oc. Mbuo buatc henv jiex wuov dauh fin-mienh heuc Michael. Mborqv zoux domh baeng nyei fin-mienh heuc Michael, henv jiex wuov dauh fin-mienh oc. Ninh caux wuov dauh mienv nyei hungh doix-dekc. Liuz ninh hnangv naaiv gorngv, o, yie caux meih doix-dekc, yie haih hingh meih. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, yie gorngv Tin-Hungh hingh meih. Ninh nyei qaqv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Dauh fin-mienh ninh hnangv naaiv gorngv oc, yie dengv Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo mangc Yu^ndaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo buatc yiem ziex yiemc Ging-Sou naaic mbuo buatc nyei. Mbuo buatc mv daan gorngv Tin-Hungh nyei qaqv hnangv oc, Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac benx ninh qaqv. Mienv daaih nduov Yesu Giduc oc. Buo nzunc mbuo buatc oc, yiem Matv^taai Sou da'feix zaang, Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Meih zuqc seix nyei jauv meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv nyei fai? Meih haih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih doix-dekc mienv seix meih nyei ziangh hoc, nduov meih nyei ziangh hoc nyei fai? Weic naaiv jienv nyei oc, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo maaih qaqv. Mv baac mbuo yaac zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac benx qaqv, benx mbuo nyei nzuqc ndaauv. Mbuo hiuv duqv nyei, wuoqc ginc wuov joux waac, mbuo mienh waac heuc wuoqc ginc. Wuoqc ginc naaic yietc zungv oc, mv gunv gorngv muoc fai ni, la'kuotv fai ni oc, cing-mborqc nyei ga'naaiv fai ni, buoz nyei ga'naaiv, torngv fai ni, yietc zungv naaic benx torngv nyei ga'naaiv. Oc, mbuo mv daan gorngv mbuo maaih m'nqorngv torngv nyei ga'naaiv, maaih la'kuotv torngv nyei ga'naaiv, maaih buoz torngv nyei ga'naaiv, maaih ziex nyungc torngv oc, yietc zungv benx torngv hnangv. Mv baac nduqc nyungc dongh mbuo haih mborqv nyei oc, se nzuqc ndaauv. Ging-Sou gorngv mbuo maaih nzuqc ndaauv se Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih longc nzuqc ndaauv caux doix-dekc taux jaav nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv taux mbuo mbuo. Mbuo hiuv duqv zien nyei nor, mbuo hiuv duqv haaix nyungc jaav. Mv gunv gorngv mienv dorh ziex nyungc daaih nduov, weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei oc, Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo hiuv duqv zien nyei. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo mv dungx nyanc mv zungh biouv, nyanc zuqc daic aqv. Ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac mienv gorngv mv zeiz hnangv, mv daic hnangv. Daic Tin-Hungh mv oix bun mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc hnangv lorqc. Zorqv mbuo nyanc liuz nor mbuo hnangv Tin-Hungh nor aqv, mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc loh. Ninh mbuo ziouc gorngv, Yie oix hiuv duqv nyungc-nyungc, yie yaac buatc biouv longx nyei. Ninh mbuo ziouc ei jienv zoux. Mienv, Ging-Sou ninh gorngv ih jaax hnoi mienv yaac fih hnangv nyei oc, dorh muonh m'zing buatc oix nyei, dorh hnyouv hanc nyei, liemh mbuo buoz ziouc zoux aqv. Zuiz naaic hnangv nor, m'zing buatc hnyouv oix nyei buoz ziouc zoux. Jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc daux gaux jienv, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc ging jienv hnyouv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv yiem mbuo nyei hnyouv dauh Singx Lingh bun mbuo duqv hingh jiex. Mbuo zuqc faix fim nyei, zuqc ging jienv hnyouv oc. Mbuo hiuv duqv mienv nyei gorn nyei haaix daaih, mienv nyei hungh nyei gorn nyei haaix daaih. Mbuo hiuv duqv mienv nyei juoqc setv, mienv nyei fiem-fingx. Mbuo yaac hiuv duqv mienv nyei gong. Mbuo horpc zuqc gauh haih ziangh, haih ei, haih horpc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo oc haih hnangv nor, bun mbuo nyei hnyouv haih nyunc mbuoqc Tin-Hungh, haih mingh nitv fatv Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux.